guys ya, tulisannya tolong klakson yang banyak. Saya lagi ulang tahun, padahal dia nggak ulang tahun guys. Mau Kiki klakson gitu loh. Apa tahu mobil kita ya? Apa kita artis ya? Gak tahu dia. Ini lampu merah, Mbak. Kenapa ini? Loh. Ulang tahun. Selamat ulang tahun. Enggak bener ah. Apa sih itu Mbak? Kenapa Mbak, sih? lu pasti tadi selamat ulang tahun gitu. Mas apa sih? Astagfirullah. Wih, sabar, weh. Sabar toh, mau nabrak toh kamu. Astagfirullah. Sabar toh, baru hijau. Udah retek kiri. Oh gitu ya. Iya, tadi kamu bilangnya kiri tapi mau lurus. Kamu terbelah sini sayang ya. Iya, awas. Astagfirullah, sabar toh, Pak.